Dina lelima muani papat lu di diana ya dong nih. Sing lu muani, pada muani, Pak. Nih, nih, nih. Ah, si Dadi. Sing, sing gitu, sing gitu. Sing lu, sing lu. Nah, lu namanya dia, Ini seken lu. Boyong liman dia. Ini seken lu, ini seken muani, ini seken bencong. Ya, ibu itu turis. Bencong, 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 masih cang sek-sek gimana ya, ibu? Lek-lek, mau ibu mitra, cang. Oh, beli. Rayu, rayu. Ada nih, ada, ada, dangap dulu nih. Oh, rayu. Cang perlu ya, ya. Oh, perlu. Bepok beli. Cang pedakon bener-bener kan beli cang maru sing nawang apa-apa. Lu pun lu. Naik. Yen lu ni saja dengan senang hati ni perlu. Lu ya, kita ya. Ke walu yang muani. Ke walu yang muani ni mana cang melukar sudah malu. Ini olas dulu. Awang itu tugas ya lu cerik. Hah? Iya, dadi pemain sepak bola, dadi kiper, yo. Oh, dadi kiper. Oh, jadi dadi Dek Kiki. Ah. Jangan lah sebelum pok penabuh, nah. Sekarang, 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 lu muani nih. Lo. Ada teko. Iya, iya ngaku lo. Iya, dah gugu. Ya, ajak cang malah ngencah di parkir, tawa itu yang lo kan ngencah nyongko. Yang nak berjudut, cin, ngesot di mana ngencah, ini ngesot di mana. Depan, depan, depan. Tawa itu dari sini karpet bayi. Apa? Perlak. Oh, perlak. Empek-empek. Weh. Asal di sini gas deh, emang pakai anak ya. Oh, di porno. Onyang buani ya, cak geluh. Oh. Ya, geluh, kena lagi. Dia nama lagi apa, Kak? Mana? Ini lama. Ah. Ini lama. Ah! Geluh, kamu bilang ke Weh, rayu, nyadar awak lu cenik, kau nang bulu siap nih, bawa. Kau nang bulu. Dua, oke. Ayo, itu berat identinya. Wah. Ayo, makin aja, men. Ayo, iya. Rayu, rayu, rayu. Sing bisa rayu aja. Bah, dia aja ngomel. Boleh kok tahu. Bang, Bang. Res, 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 Res. Res, Res. Res, Res. Baru ampun ke rayu dia orang maksud ya. Hai, cewek. Hai. Ibu kamu, ibu kamu dagang madu ya? Kok tahu? Karena kenyang kamu manis seperti madu. Ah, itu nang rayu. Ibu beli dagang madu ya? Hai. Wah, lengah kok tahu dapat? Kok tahu? Karena jenang beli dari kungkungan nyaman. Woi, bungut sih. Perawanan ke nyamuk. Beli, beli. Ya. Ibumu berdagang ya? Iya. Apa ada, apa? Apa tadi? Dia nutur tuh bedak, ngerayu. Siapa takon? Betakon. Li, siapa bedak, siapa takon? Oh, iya, iya, Pak. Awas, teteh bani. Ah, teteh bani kok deh. Teteh cinta beneran. Oh, iya. Cinta beneran. Berak nih, tiang betakon, seken lu, mau mani nih, gitu deh. Kan menurut siapa? Anu, tiang buka pelukan tuh, yang mani, mani, tiang mani. Oh, malu. Iya, cai pang pratiaksa. Ah, pratiaksa. Anak lo kelawan yang mani. Ah, ah. Usut kene nih. Patuh cara dane. Weh. Kena deh, kena deh. Lemu beler beli nih. Kena, kena. Lu beler, dia beler, masa lagi usut. Ye. Cai patuh. Ya, dan Aduh. Hei. Lemo sing menghargai wanita, aneh kian usut. Bedak, ibu ini. Benyah, benyah. Isi tadi gitu. Nah, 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 coba cang usut tukang kan usut. Paling sepuluh nih. Kan, nah, lagi ngusut. Wih, brewok lagi ngusut. Ayo, Wi, mungkin aja. Ayo, Wi. Engal-engal, engal-engal, pemane galuh takut Natal deh. Udah Natal sih. Ini cang menyor dong, nih. Udah apa menyor? Ini kena menjadi itu, itu kan, orang nyemak canang itu, itu, orang nyemak busung itu, itu. Bah, makin susah nih. Aduh, tuh, tuh, sama gini ya. Ayo. Liu tuh, Bang. Ayo, Li. Oh, Li, Bu, ya? Iya, Li mau menyanyi apa menyonyo? Oh. Sayang, apa kowe krungu? Sakit hatiku mengharap engkau ke Bangli. Sayang, oh, yang beli Bangli aja ke Bangli. Oh, nggih. Nanti memutih rambutku, ra bakal kelés celanaku. Wah, yang tu sing, ya palen ada itu. Eh, ngomong. Dia ulas. Oh, ini jelek celana, eh. Sing duduk naik rikso. Enggak, ati ini rame-rame di Oh. Sing menaruh jelek celanaku gitu. Oh, ini jelek celananya. Eh, adek, jelek ya. Jelek. Jelek. Memang ini kan nak pempes anggon. Kenapa, anggon? Nah, nah, pantang kan pempes. Ada bawa betul, betul. Duit, duit, duit nih, ngambil. Ah, wi, wi, duit aku. Ah, duit, duit. Kalau mau jalan. Mengantosang, suba majanji ketemu. Asik. Jalan. Madine Bali tu sing bani, kaliwat jalan, reraman atine. Menjujur nah beli. Menjujur. Kemudian beli nyongkok. Eh, batang ni bonar ni, bu menjujur, gusti cang buru enep yo, jenang. Beli yén kena-kena, luung rasané matamu di jalan, bebas iraga, mana-mana, mobil tongos di jajagan. Cina wong ikut sakak ke bolon. Itu kelakuan, sorry. Yang karo mendalang ki. Lega liang kena beline. Kita masih beli di kena tiang. Ija jani ani balali. Tiang kalmiu, ija kena beli. Jani kakutu. Kadén suba biasa. Jani kasanut. Sing bani beli. Mau tempat nongkrong nih. Lan jani ka toko. Eh, ka toko, ka toko. Eh, eh, ija kata rayah nih. Ka toko, ka toko, eh. Eh, derai. Ah. Cara orang ka toko, dia orang. April ke, gitu. Yang ka toko. Lan jani, nak bunyi Bangli, nak meluk. Ah. Eh, eh. Oh. Lan jani, oh, radio. Lan jani ka toko. Aduh, beli tiang sing bani ka toko. Wah. Aduh, sing bani ka toko. Ini, ini, ini. Mak Bangli nak muluk kéto. Ada bani ka toko nih. Ini. Oh, sing ini. Sing ini. Wah, kena nyanyi. Nah, mewah lo. Wah. Nak ka toko nih. Bangli nak muluk kéto, Bang Abang kulo ya, kok. Oh, iya. Tuh. Ya, nak Gianyar. Ini nak Gianyar. Kok penting apa itu? Itu. Oh, tidak Bangli. Tidak ada Bangli, eh. Eh, Torres, Bang, ya. Cang malu nama ngajak ngigel lemu di luar negeri, turis ada. Eh, turis. Luar negeri aja nih. Ada artinya turis itu. Wah, apa benar ini? Apa artinya? Turis. Turis. TORIS. T. Tingkah. O. Orang. R. Ramah. Z. Z. S. Selalu indah, selalu gitu. Cak ada cak Z, turis, turis, Z. Eh. Takon, takon. Né mula kaleman anak muani. Anak muani, muani né cara beli. Mata nakal ya bikin baju pintar. Pintar, pintar, potongan aja cinta. Cinta, cinta, pejalan kaki cinta. Peleke paling alang beli nakal. Odene toe beli nasi beli. Suka awak rayuan bareng. Timpal, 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 ya kenal, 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 Kamera mriki, jadi, isi odo. Ngiringang jero mangku saking atas. Kalau istri itu, Pak. Nyén, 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 ngalon ke mangku ini. Pada di jero mangku. Eh, ya, di Sukantro. Ini ada, ini ada, Sukantro ada. Ada Sugatra, ada Sumendra. Aduh, takon nak nyén. Tajam. Kenal nemen tuh. Kenalan. Tidak kenal, tidak sayang, kenalan. Itu nak sok jual mahal, nak nyéwa luh, wak bajang. Kayak nak yo ngerayu dangap-dangap tuh. Iya, sing dangap-dangap. Dong, dia berang. Sing dangap-dangap. Saya orang dangap-dangap. Sing not ni dangap-dangap orang ni. Oh, udah bener-bener, udah bener-bener. Sing dangap-dangap. Oh, apa? Dangap-dangap kan? Kuluk packing. Sing kuluk packing, to golden, to toké kurap. Sing dangap-dangap. Ini onang uling jong. Nyén. Ini uling beringkit. Ini uling lélén, to uling jungkung, ngar bucit né jélén, to bangkung. Oh, banding. Né bangkung. Beli kaung né kéto. Beli kaung né. Kéngkén bungut kaung né. Hom, hom, hom. Ya, jangan jadi bangkung. Ah, kéngkén. Kablér nih, kablér. Yang bangkung buang kan kéto. Yang kéto, Bang. Yang beli dia bawa bangkung buang. Oh, yang bangkung buang ciri-cirinya beli ngoyong nih. Oh, oh. Nah, beli jadi kaung. Oh, oh. Nungging kaung. Nak nungging nak kéto bangkung buang. Oh, iya, bangkung buang. Ciri bangkung buang, barak, jitnya kéné keser-keser. Jadi, oh, nih. Kau lah jas. Awak cenik. Cenik awak berak, ikan cenik lagi awak cenik. Kan seorang cenik pada malam ni. Mulut aja awak umur cang. Oh, bro, umur sini. Udah nyet kilo ni. Aduh. Sira niki. Nagari, nagari. Tanggal gelisan lemah. Nak kija ni jegég tuh. Ampun mengkeb ko kéné ko punyan kayu né. Oh, ini bisa mengkeb gitu. Tinggal ada sini. Kalau ngeras. Sing, tali BH aja keles nih. Nak sira niki. Niki petang-petang tepuk niki ring sing jero titiang nawa. Kopian bantal. Dunia ada bantal limo. Sapa sira jerone niki? Patih Madri wastan titiang saking jagat Kediri Pura. Tapi bicara niki, Patih Madri saking Kediri Tabanan. Kediri Raja. Saking dumun beli kénten jadi tiang. Oh, raga niki, tabeng wijang ring jagat Kediri Raja. Niki Patih Madri. Patih Madri. Oh, Patih Inang Sakti niki. Patih Galuh. Oh, wau tiang uning luir kabinawa sakti mawisésa yakti jerone. Wau bro bawa dengan. Sampun api? Tuh, sih. Adi? Oh, iya. Kita aja beli. Singkat kata, singkat cerita, yang mati. Pokoknya beli. Adi, Adi Sumendro. Adi Sumendro. Nang, ye. Cak bunyi Soekarno. Beli jangan sekan-sekan terus dah, dengan Adi. Aduh, beli. Adi cak dong, ayo. Mun kéngké. Bisa lo, jangan lo tuh. Aduh, nak mula kéto lo. Nak muani-muani cara jani mana tepuk di jalan bim, berani ngaku tresna, berani ngaku demen, demen di sing seumur hidup, bisa demen beli awai, long wai. Aku nak menyerah tu. Nak lulung memang kéto, agak aku gitu. Ini lalu beli. Ini lalu beli. Patut kalau saya pindah no.